Знаг телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз цыбыртӕй нӕ абон эфиры. Фӕстӕмӕ сног сты телеканалты трансляци. Проблемӕ аххосаг уыд, телевишкӕйы арф кӕй ныццавта, уый. Автопробегтӕ, равдыстытӕ ӕмӕ концерттӕ фидаргонд ӕрцыд бӕрӕгбоны мадзӕлтты нывӕзт. Фыццаг бынатыл сты не фсӕддонтӕ. Ерыстӕ уагъд цӕуынц Алабинойы полигоны. Президент Бибылты Анатолий арӕх баххуыс кӕны йе нӕниздзинад мӕгуырау кӕмӕн у, ахӕм сывӕллӕттӕн. Ныр дӕр та цалдӕр сывӕллонӕн самал кодта ӕнӕмӕнгхъӕуӕг медицинон ифтонгад. Уӕрӕхдӕрӕй Кокойты Анжелӕйы репортажы. Нӕ республикӕйы президент Бибылты Анатоли баххуыс кодта йе нӕниздзинад мӕгуырау кӕмӕн у, ахӕм сывӕллӕттӕн. Не мбӕстаг Гаглойты Миланӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у, цӕмӕй ӕппыныдзух иуа рӕуджыты вентиляцийы аппаратмӕ. Уымӕн йӕ мад бахатыд президентмӕ, цӕмӕй йын самал кӕной рӕуджыты вентиляцийы мобилон аппарат. Ныры рӕстӕджы сывӕллон иугонд у рӕуджыты вентиляцийы стационарон аппаратмӕ. Уый дӕр уый размӕ самалгонд ӕрцыд Бибылты Анатолийы ӕххуысӕй. Ныр та бинонтӕ бахатыдысты президентмӕ, цӕмӕй сын самал кӕна сывӕллоны реабилитаци ма кӕнынӕн цахӕм аппарат хъӕуы, уый. Рӕуджыты вентиляцийы аппаратӕй дарддӕр ма ӕлхӕд ӕрцыдысты 90 фильтры дӕр, кӕцытӕй пайдагӕнӕн уыдзӕн дзӕвгар рӕстӕг. Президент ма сын ныфс бавӕрдта, кӕй сын баххуыс кӕндзӕн реабилитацийы нысанӕн клиникӕмӕ ацӕуынӕн дӕр. Сывӕллоны кӕд хъӕуы кӕнын? Ныртӕккӕ дӕр, конечно, необходимый. Мы же один раз выехали в Ну, смотрите, выезжайте. Когда есть необходимость, тогда и выезжайте. Там поможем, конечно. Однозначно. Вы сами определитесь, когда. А у нее Ну, гражданство... как-то все есть российское гражданство. Ну, у нее, тогда да. какие проблемы? Когда скажете, тогда и поедете. Это, наверное, от Минздрава зависит все-таки, да? Ну, дадим поручение. Не от нас, конечно. Есть. Бибылты Анатоли ма реабилитацийы техникон фӕрӕзтӕ вертикализатор ӕмӕ ортопедикон бандонӕй сифтонг кодта Гаглойты Яникы, кӕцы тыхсы сывӕллӕтты церебралон параличы уӕззау хуызӕй. Лӕппуйы мад Кокойты Людмила бузныджы ныхӕстӕ загъта паддзахады сӕргълӕууӕгӕн ӕрмӕст йӕ сывӕллон нӕ, фӕлӕ ма йе нӕниздзинады тыххӕй чи тыхсы, ӕндӕр ахӕм сывӕллӕттӕн дӕр кӕй ӕххуыс кӕны, уый тыххӕй. Кокойты Анжела, Къусраты Тамерлан, Гуыззыдтаты Сӕрмӕт, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Зынгсирвӕзтӕй хъахъхъӕныны управленийыл сӕххӕст 90 азы. Уый цытӕн цытджын мадзалы управленийы кусджытӕн раарфӕ кодта президент Бибылты Анатолий. Хорзӕхджын ӕрцыдысты зынгсирвӕзты ныхмӕ службӕйы ветерантӕ. Хуссар Ирыстоны зынгсивӕрзтӕй хъахъхъӕныны управленийы сырӕзтыл 90 азы сыххӕст Уӕлвӕткон уавӕрты министрады банысан кодтой сӕрмагонд сконды цытджын рӕнхъон ралӕудӕй. Мадзалы хайад райстой паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли ӕмӕ парламенты сӕрдар Тадтаты Алан. Уыдон сӕхӕдӕг дӕр дзӕвгар азты фӕкуыстой Уӕлвӕткон уавӕрты министрады. Бӕрӕгбоны кадджын уазджытӕ систы ветерантӕ, кӕцытӕ раздӕры зынгсивӕрзтӕй хъахъхъӕныны управленийы фӕкуыстой цалдӕр дӕсгай азты. Паддзахады сӕргълӕууӕг арфӕйы ныхӕстӕ загъта сӕрмагонд скондӕн ӕмӕ фыццаг рады дӕр банысан кодта, республикӕйы зынгсивӕрзты ныхмӕ тохы службӕйы сырӕзтмӕ ветерантӕ цы стыр хайбавӕрд бахастой, уый. Без сомнения, пожарная охрана является основой создания Министерства по чрезвычайным ситуациям. И сегодня силы, которые предназначены для обеспечения пожарной безопасности, я хочу слова благодарности адресовать нашим ветеранам, поблагодарить их за ту работу, которую они проводили, за то, что сегодня они рядом, за то, что они, не покладая рук, не жалея здоровья, делали все для того, чтобы пожарная охрана с честью и достоинством выполняла свои обязанности. Уверен, что боевая подготовка будет наращиваться, и население Республики Южная Осетия будет гордиться вами и будет благодарен вам за оперативность, за спасенное имущество и за спасенные жизни. Успехов, удачи и, конечно же, самое главное еще раз, семейного благополучия. Уӕлвӕткон уавӕрты министр Цоциты Азӕмӕт чысыл экскурс сарӕзта Хуссар Ирыстоны автономон областы зынгсивӕрзты ныхмӕ службӕйы сырӕзты ӕмӕ сӕ архайды фӕдыл историмӕ. Министр банысан кодта, зӕгъгӕ, ныры рӕстӕджы зынгхуыссынгӕнджытӕ ӕнтыстджынӕй дарддӕр кӕнынц сӕ кадджын хистӕрты хорз хъуыддӕгтӕ. Министерство наше молодое, оно образовано буквально 12 лет тому назад, а вот пожарная охрана уже практически под 100 лет. Я горд тем, что проработал среди наших ветеранов, практически с каждым из них. Здоровья вам, здоровья вашим семьям. Республикӕйы Президенты барамындмӕ гӕсгӕ зынгсивӕрзтӕй хъахъхъӕныны управленийы ветерантӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты паддзахадон хорзӕхтӕй. Фыдыбӕстӕйон хӕсты Хуссар Ирыстоны адӕмы уӕлахизыл 10 азы сыххӕсты цытӕн майдантӕй ӕмӕ кады грамотатӕй. Хорзӕхджын чи рцыд, уыдоны хсӕн сты ветерантӕ, кӕцытӕ ирвӕзынгӕнӕн управленийы фӕкуыстой 30 азӕй фылдӕр. Бӕрӕгбонон мадзӕлтты фӕлгӕтты ма уагъд ӕрцыдысты ерыстӕ, кӕцыты хайад райстой республикӕйы Уӕлвӕткон уавӕрты министрады ирвӕзынгӕнӕн хӕйттӕ. Зынгхуыссынгӕнджыты авд командӕйы ерыс кодтой зынгхуыссынгӕнджыты уӕлӕдарӕс ӕмӕ ифтонгад скӕнынӕй. Дыккаг этап уыд техникӕ зынгсивӕрзт ахуыссын кӕнынмӕ бацӕттӕ кӕнын. Ӕртыккаг этап та ссис асин бацӕттӕ кӕнын ӕмӕ йыл ахуыргӕнӕн вишкӕйы ӕртыккаг уӕладзыгмӕ схизын. Ерысты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ фыццаг бынат бацахста нӕ министрады фыццаг зынгхуыссынгӕнӕн-ирвӕзынгӕнӕн хайады командӕ. Дыккаг уыд Дзауы поселочы зынгхуыссынгӕнджыты командӕ ӕмӕ ӕртыккаг та систы горӕт Къуайсайы уӕлвӕткон уавӕрты министрады дӕлхайы ирвӕзынгӕнджытӕ. Уӕлахиздзаутӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты кубоктӕ ӕмӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕй. Ерысты призон бынӕттӕ чи бацахста, уыдон командӕтӕн та лӕвӕрд ӕрцыдысты грамотатӕ, ерысты хайад кӕй райстой, уый тыххӕй. Тедеты Роза Икъаты Александр Коцтаида информацион рауагъд абон. Знон республикӕйы цӕрджытӕн фадат нал уыд куыд бынӕттон, афтӕ уӕрӕсейаг телеканалты бакӕсынӕн дӕр. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй арв ныццавта Паук-ы бӕрзӕнды уӕвӕг ретрансляцион станцӕ ӕмӕ дзы цы ног ифтонгад уыд, уый басыгъд. Телерадиосети кусджыты бахъуыд бынатмӕ ацӕуын ӕмӕ авари аиуварс кӕнын. Ныр ретрансляцион станцӕйы арв ныццавта дыккаг хатт. Рӕстӕгмӕ кусы резервон ифтонгад. Къуыримӕ размӕ дӕр нӕ оборудованийӕн басыгъдис. Мӕ царвыстон аразынмӕ, фӕлӕ мӕ уырысмӕ. Мӕнӕн запасной зиптӕ нӕ уыдис, мӕ уыдонӕй куыстам. Значит, зноны мӕнӕн тоннӕгӕй арвнӕн баджиздардта нӕ оборудовани. Мӕнӕн знонӕй тыххӕй срывыдис, значит, эфирӕн нӕхи местный каналӕн. Мӕнӕн уыдис резервтӕ ӕмӕ уыдоныл бакуыстам, абон ма радтам эфир. То есть абон нын горӕт кусы, Цхинвалский районы кусынч иуылдӕр, Жау районы кусынч, фӕлӕ мын это направление Изнауыры. Уылдӕр архайӕм, мӕ тагъд рӕстӕджы уыдон дӕр баиу кӕндзыстӕм. Ленингоры направлени дӕр нын басыгъдис, уый та нын еттӕ, Wi-Fi сеттӕ, антеннатӕ нын басыгъта, ӕмӕ уыдон дӕр куыст Нӕ республикӕйы ӕфсӕддонтӕ хайад исынц Уӕрӕсейы уагъдцӕуӕг ӕхсӕнадӕмон ӕфсӕддон хъӕзтыты. Танкон биатлоны йӕ хайадисджытӕ сӕ цӕттӕдзинад ӕвдыстой танк скъӕрынӕй, милмӕхсынӕй ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Хуссар Ирыстойнаг экипаж йӕхи равдыста тынг хорз. Мӕскуыйы областы парк «Патриот»-ы гом ӕрцыд ӕхсӕнадӕмон ӕфсӕддон-техникон форум «Армия-2020». Уыцы иу рӕстӕджы ма райдыдтой ӕхсӕнадӕмон ӕфсӕддон хъӕзтытӕ дӕр. Ацы аз ерыстӕ, кӕцытӕ ӕфсӕддонты хсӕн ӕнӕофициалонӕй нымад цӕуынц Олимпиадӕйыл, уагъд ӕрцӕудзысты ӕхсӕзӕм хатт. Хайад дзы исынц Хуссар Ирыстоны хъахъхъӕнынады министрады ӕфсӕддонтӕ дӕр. Республика Южная Осетия. Успешно начав свое выступление в прошлом году, военнослужащие команды из Южной Осетии пробуют свои силы в конкурсе «Отличники войсковой разведки». Пожелаем успешно справиться с заданием и показать высокие результаты. Форумы ӕмӕ ӕфсӕддон хъӕзтыты хайадисджытӕм видеобастдзинадӕй ӕрсидт Уӕрӕсейы Федерацийы президент Владимир Путин. Уый банысан кодта ахӕм хъӕзтытӕ уадзыны нысаниуӕг, кӕцытӕ йӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ ахъаз кӕнынц хъахъхъӕнынады къабазы ӕхсӕнадӕмон бастдзинӕдтӕ сфидар кӕнынӕн. Укреплению дружеских связей, открытому, доброжелательному обмену опытом. Вот уже несколько лет служат армейские международные игры. Военнослужащие из разных стран соревнуются в мастерстве, владении техникой, в уровне выучки и дисциплины. Проверяют себя на готовность проходить серьезные испытания и выполнять поставленные задачи в экстремальных условиях. Ӕмӕ абон полигон Алабинайы райдыдта иууыл цымыдисондӕр конкурс Танковый биатлон дӕр. Хуссар Ирыстоны Хъахъхъӕнынады министрады командӕ хайад райста фыццаг ерысты Мьянмы, Вьетнам ӕмӕ катарайаг экипажтимӕ иумӕ. Командир танка старший лейтенант Губаев Таймураз, наводчик-оператор старший сержант Сабанов Андрей и механик-водитель сержант Колухов Салтан. Республика Южная Осетия, танк зеленого цвета. Экипажтӕ ерыс кодтой танкы скъӕрынӕй ӕмӕ хӕстон машинӕйы штатон ӕмӕ уӕлӕмхас ӕхсӕнгарзӕй раст ӕхсынӕй. Ерысты райдианы хуссарирыстойнаг командӕйы ӕхсӕг оператор Сабанты Андрей хицӕн дӕрддзӕфтӕм сцӕф кодта ӕртӕ милы дӕр. Выстрел! Есть! Цель поражена! Хорошая работа. Очень здорово попадает прямо в самый центр мишени. Ну, можно сказать, в десятку. Итак, третья мишень в поле 1700 метров. Южная Осетия. Первый раз в танковом биатлоне. Цель! Три мишени, три цели. Отличная работа наводчика-оператора. Еще раз напомню, это был Андрей Сабанов. Ну что ж, молодой военнослужащий, 22 года. Кӕд ӕмӕ нӕ республикӕйы экипажы бахъуыд уӕлӕмхас зылд акӕнын, уӕддӕр уымӕ нӕ кӕсгӕйӕ хуссарирыстойнаг командӕйӕн йӕ бон ссис ӕппӕт ныхдурты сӕрыл дӕр ахизын. Уыдон нымӕцы донӕй йемыдзаг уӕрмы ӕмӕ змисӕй арӕзт къуыппыты сӕртыл дӕр. Ерысты фыццаг боны бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ хуссарирыстойнаг экипаж ис фыццаг бынаты. Нӕ командӕ дарддӕр дӕр хайад исдзӕн конкурс Танковый биатлон-ы. Чемпионат уагъд цӕудзӕн цалдӕр этапӕй: сӕрмагонд скъӕрд, финал ӕмӕ финалон эстафетӕ. Тедеты Роза, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. 100 абитуриентӕй фылдӕр ахуыр кӕнынмӕ бацӕудзысты уӕрӕсейаг уӕлдӕр ӕфсӕддон ахуыргӕнӕндӕттӕм. Уыдон цытджын ӕгъдауӕй ард бахордтой, сӕхи аккагӕй кӕй ӕвдисдзысты, уый тыххӕй. Уый фӕдыл у Джиоты Оксанайы репортаж. Я, Алборова Мария Эдуардовна, гражданин Республики Южная Осетия, вступая в ряды вооруженных сил, принимаю присягу и торжественно клянусь быть честным, храбрым, дисциплинированным, бдительным воином. Клянусь добросовестно изучать военное дело и бережно относиться к народному добру. Всеми силами способствовать сохранению нашего национального достояния. Если же я нарушу эту мою торжественную присягу, то пусть меня постигнет суровая кара и всеобщее презрение народа. Традицимӕ гӕсгӕ цытджын мадзал уагъд ӕрцыд Кадалияйы. 100 адӕймаджы фидӕны ӕфсӕддонтӕ ард бахордтой, сӕхиуыл цӕсгомджынӕй кӕй кусдзысты, цӕмӕй суой райгуырӕн бӕстӕйы аккаг специалисттӕ. Ардбахӕрды размӕ уыдон цалдӕр бон уыдысты ӕфсӕддон сборты. Банысан кӕнын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ курсанттӕн сӕ фылдӕр кӕй сты чызджытӕ. Сӕ царды ахӕм ахсджиаг къахдзӕф кӕй сарӕзтой ӕмӕ ахуыры фӕндагыл кӕй слӕууыдысты, уый фӕдыл сын арфӕ ракодта нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли. Сымах хъуамӕ уӕ ардбахӕрд уӕ зӕрдыл дарат ӕмӕ ӕрмӕст нӕхи зӕххыл нӕ, фӕлӕ кӕцыфӕнды бӕстӕйы ма уат, уӕддӕр ӕгаддзинад уӕ сӕрмӕ макуы рхӕссат, банысан кодта президент. Это высокая ответственность не только перед самими собой, это высокая ответственность перед вашими родителями, это высокая ответственность перед народом Республики Южная Осетия и высокая ответственность перед республикой. Уверен, что вы достойно и с честью будете представлять нашу республику. Успехи в учебе и дисциплине, уверен, будут на высшем уровне. И гордость за вас, за курсантов, мы будем испытывать все. Ард чи бахордта, уыдон кӕд нырма взонг фӕсивӕд сты, кӕд нырма сӕ ныййарджыты хӕдзӕрттӕй ӕндӕр бӕстӕмӕ фыццаг хатт цӕуынц, уӕддӕр сӕ ныфс бавӕрӕн ис, уӕлдӕр ахуырад райсыны фӕстӕ райгуырӕн бӕстӕм кӕй рыздӕхдзысты ӕфсӕддон хъуыддаджы ӕцӕг специалисттӕй. Курсанттӕй алкӕй цӕсгомыл дӕр бӕрӕгӕй зынд йӕ равзаргӕ фӕндагыл фидарӕй кӕй слӕууыд. Меня вуз ВУМО, военный университет Министерства обороны, выбрала ВУМО, потому что, ну, военная линия – это очень интересная линия, поэтому по этой линии, я думаю, многие девочки, многие мальчики поступают. И я думаю, что у всех все получается. Когда в дальнейшем они приедут, то будут защищать свою родину. А у тебя именно какой профиль? Прокурорско-следственный факультет. Ӕндӕр мӕ хӕрӕфырты лӕппуйы мӕнӕй мӕ цуры ӕз уый хъал дӕр никуы уыдтӕн ӕмӕ кӕддӕр уыйас лӕг суджы мӕнӕн бӕрзонд уӕлӕмӕ кӕсын мӕ ӕфсӕнгарз систа. Мӕ хӕдонмӕ кӕсгӕ мӕ фидар ныфси, мӕ Ирыстоны фидӕн фидар къухты ныфсджын сты ӕмӕ мын фидар уыд кӕддӕриддӕр. Мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис, фӕнды мӕ мӕ Ирыстонмӕ фӕкӕсын. Мӕ Ирыстонмӕ бахъахъхъӕнын фӕнды мӕ. Переводчик ӕвзӕгтимӕ кусынц. Зноны скъоладзаутӕ ныр та уӕлдӕр ӕфсӕддон ахуыргӕнӕндӕтты курсанттӕ алкӕцы этапы дӕр фӕлварӕнтӕ радтой ӕнтыстджынӕй, райстой фыццаг ӕфсӕддон цӕттӕдзинад дӕр. Ныр та Хъахъхъӕнынады министрады ӕххуысӕй ӕввахс рӕстӕджы ацӕудзысты Уӕрӕсемӕ сӕ ахуыры бынӕттӕм. Всех поздравляю с этим знаменательным днем, потому что военная присяга это в жизни бывает только раз. Я их всех поздравляю. Сейчас они будут в свои учебные заведения и желаю им успехов, чтобы они продолжили учебу на высшем уровне. У вас 7 баллов. А каким образом они поедут? При поддержке Министерства обороны? При поддержке Министерства обороны, при поддержке президента, а не Верховного главнокомандующего. Кады аллеяйы чи рымбырд, уыдон сӕхи цӕстӕй федтой Хуссар Ирыстоны кӕй хъомыл кӕны, Фыдыбӕстӕйы хӕрзӕбонӕн чи архайа, ахӕм фӕсивӕд. Джиоты Оксана Костаида, Къусраты Тамерлан, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Уагъд ӕрцыд хицауады рабадт, уӕм дзырд Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад Уӕрӕсейы Федераци куы банымадта, ууыл 12 азы сыхӕсты цытӕн бӕрӕгбоны мадзӕлттӕ ауадзыны фарстыты фӕдыл. Бӕрӕгбоны мадзӕлттӕ райдайдзысты райсом 25 августы. Культурӕйы министр Зассеты Жанна лӕмбынӕгӕй радзырдта Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад банымайыны бон банысангонд куыд ӕрцӕудзӕн, уый фӕдыл. Горӕт ӕмӕ районты ӕппӕт библиотекӕты дӕр гом ӕрцӕудзысты равдыстытӕ, литературон уазӕгдӕтты уагъд ӕрцӕудзысты рабадтытӕ ӕмӕ ӕндӕр мадзӕлттӕ. Паддзахадон нысаниуӕг кӕмӕн ис, уыцы мадзӕлтты фӕдыл дзургӕйӕ та банысан кӕнын хъӕуы, дыууын фӕндзӕм августы паддзахадон киноконцертон зал Чермен-ы гом кӕй ӕрцӕудзӕн равдыст, кӕцыйы сӕ куыстытӕ равӕрдзысты нывгӕнджыты цӕдисы уӕнгтӕ. Афтӕ ма ам равӕрд ӕрцӕудзысты адӕмон ӕрмдӕсны Гӕззаты Иваны куыстытӕ дӕр, кӕцы хъӕдырмӕгӕй аразы аргъуанты ӕмӕ дзуӕртты нывтӕ. Равдыстыты йӕ куыстытӕй равдисдзӕн дыууын дыууӕ. Уый фӕстӕ киноконцертон зал Чермен-ы уагъд ӕрцӕудзӕн цытджын ӕмбырд, кӕцыйы хайад райсдзысты республикӕйы къухдариӕгад, районты ӕппӕт хъӕуты кадджын хистӕртӕ, минӕвӕртты кусджытӕ, хӕстон архайдтыты хайадисджытӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. Это собрание, которое, на котором мы просто еще раз хотим сказать слова благодарности всем, кто словом, делом, чувствами, поддержкой дал возможность, чтобы 26-го был подписан указ президента Российской Федерации Дмитрия Анатольевича Медведева о признании нашей независимости. Будут зачитаны телеграммы, которые поступают в республику, будет обращение, выступление президента своему народу, в адрес российского народа, российских солдат. Уыцы бон ма изӕры фондз сахатыл Дзауы районы Гуфтайы хъӕуы уагъд ӕрцӕудзӕн зарӕджы фестиваль ахӕм номимӕ «Сӕрибардзинадӕй райгуыргӕ зарджытӕ». По всей республике он собран, и вот там у моста состоится этот фестиваль. Это и представители Ленингорского района, и Знаурского района, Цхинвальского, города Квайса, Джавцы. Они хотят порадовать всех, кто будет проезжать, всех, кто там будет сидеть. Дыууын ӕхсӕзӕм августы та цытджын мадзӕлттӕ райдайдзысты автоалыгъдӕй, кӕцыйы хайадисджытӕ суыдзысты республикӕйы ӕппӕт районты минӕвӕрттӕ. Уыдон се ппӕт дӕр ӕрӕмбырд уыдзысты Цхинвалы театралон фӕзуаты. Автоалыгъды хайадисджытӕ-иу ӕрлӕудзысты сӕ фӕндагыл цы цыртыл ӕмбӕлой, уыдон раз ӕмӕ иу уысм ӕмырӕй алӕугӕйӕ ссардзысты фӕмардуӕвӕг хъайтарты рухс нӕмттӕ. Мы на площади будем ждать для того, чтобы вот этим огромным караваном добра, счастья, созидания мы направились к государственному флагу, который расположен над городом. Там будет маленький митинг, встреча с людьми, которые расскажут, очевидцы, расскажут о том, как же все-таки мы с вами праздновали и как мы восприняли весть 26 августа 2008 года. Уыцы бон ма театралон фӕзуаты изӕры авд сахатыл уагъд ӕрцӕудзӕн бӕрӕгбонон концерт «Зарын мӕ фыдыбӕстӕ», кӕцыйы хайад райсдзысты хуссар-ирыстойнаг зарӕггӕнджытӕ. Концерты фӕуды фӕнд кӕнынц бӕрӕгбонон салют ауадзын ныры рӕстӕджы куыст цӕуы йӕ сорганизаци кӕныны фӕдыл. Хицауады сӕрдар Пухаты Эрик районтӕ ӕмӕ горӕты администрацийы сӕргълӕуджытӕн бахӕс кодта, цӕмӕй абон ӕрӕвналой бӕрӕгбонон сфӕлындзыны куыстмӕ. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады уӕлвӕткон уавӕрты мидхъуыддӕгты министрадты минӕвӕрттӕ дӕр сӕхи рады банысан кодтой, бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ ауадзынмӕ цӕттӕ кӕй сты, уый. Гобозтагондӕ Куыдзеты Азӕмӕты информацион рауагъд абон. Бӕрӕгбонмӕ горӕты централон уынгтӕ срӕсугъд кодтой ирон ӕмӕ уӕрӕсейаг тырысатӕ. Цъӕхдарӕнты хайады кусджытӕ ӕмбӕлон уагмӕ кӕнынц горӕты сквертӕ ӕмӕ цъӕх зонӕтӕ. Республикӕ йӕхи цӕттӕ кӕны бӕстӕйы сӕйрагдӕр бӕрӕгбонтӕй сӕ иумӕ. Цхинвалы сӕйраг уынгтӕй сӕ иу Сталины уынг ӕмӕ театралон фӕзуат, цыран традицимӕ гӕсгӕ уагъд фӕцӕуынц ӕппӕт бӕрӕгбонтӕ дӕр, цӕттӕ сты нысаниуӕгджын бонмӕ. Горӕты администраци абон ӕрӕвнӕлдта уынгты бӕрӕгбонон фӕлыстӕ скӕнынмӕ. Ирыстойнаг ӕмӕ уӕрӕсейаг тырысатӕ барӕсугъд кодтой централон уынгтӕ, уыдон баконд ӕрцыдысты фӕндаджы фӕрсты. Хуссар Ирыстоны сӕйраг горӕты ӕрмӕст хӕрзарӕзт нӕ кӕнынц, фӕлӕ ма кӕнынц ӕфснайгӕ дӕр. Цъӕхдарӕнты хайады кусджытӕ ӕмбӕлон уагмӕ кӕнынц горӕты сквертӕ ӕмӕ цъӕх зонӕтӕ. Ацы бон республикӕ цӕрджытӕн уӕлдай нысаниуӕгджындӕр. Уый фӕстиуӕгӕн ӕппӕт дӕр хъуамӕ ахъаз кӕна бӕрӕгбонон зӕрдӕйы равг саразынӕн. Мах йӕ бирӕ Медведева, уый куыд ӕртахти виппайдӕй, уый ӕнахъом куыд зӕрдта, вот приграничный город, город будет красивый. И вот это видно, что красиво хотят сделать. Уыцы бон уыди радость, радость. Уыцы бон уыди Ирыстон райгуырди. Райгуырди Ирыстон, гъе ӕз ӕви куы фехъуыстон, признаю Южную Осетию, Абхазию. Вот ӕз райгуырдтӕн, ӕз автоматыл хӕсыдтӕн ӕртӕ 91 азӕй цалынмӕ фӕси уӕдмӕ. Так что я алцы дӕр зонын, алы точкӕй дӕр зыдтӕн. Мӕ уд сӕ фӕкъофат Путинымӕ Медведевӕн, кӕсы махӕн радта хӕдбардзинад. 26 август Хуссар Ирыстоны адӕмӕн у ахӕм нысаниуӕгджын бон, кӕцымӕ нӕ адӕм ӕнхъӕлмӕ кастысты тынг бирӕ рӕстӕг. Растдӕр ацы бон 2007 азы Уӕрӕсейы Федераци банымадта Республикӕ Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад. Стыр праздник уыди Ирыстоны адӕмӕн, уымӕн ӕмӕ сӕраппондӕн нӕ Ирыстоны адӕм сӕмбӕлыдысты. Ӕнӕ баййӕфта Ирыстон райста хӕдбардзинад. Мӕ уымӕй ӕхсызгондӕр, мӕ уымӕй хуыздӕр ирон адӕймагӕн сӕгъӕмӕ у. Уый у мӕ через 800 лет нӕуӕгӕй та дунейы мидӕг фӕзынди Аланский паддзахад. Уӕхи Уыцы бон дӕр мӕ мах нӕ дӕр уымӕ сыдыстӕм. Мах ӕй уыцы раджы рахастам, фӕлӕ нӕ нӕ нымадтой. Мӕнӕ куы банымадта Уӕрӕсейы Федерацийӕ, уӕд мӕнӕн дӕр мӕ алкӕмӕн дӕр, ам чи сӕры Чъребайы ӕндӕр дӕр, уыдонӕн уыди тыхджын ӕхсызгон. Бязырты Стелла, Коцты Рауль, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Ирон адӕмы хӕдбардзинад бахъахъхъӕныны сӕраппонд йӕ удтӕ чи рауӕлдай кодтой, уыдон хъайтардзинӕдтӕ хъуамӕ зоной рӕзгӕ фӕлтӕр. Уый нысанӕн мадзал уагъд ӕрцыд Анахарсисы номыл библиотекӕйы. Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад банымайыныл 12 азы сыхӕсты цытӕн Анахарсисы номыр республикон библиотекӕйы уагъд ӕрцыд мадзал ахӕм номимӕ «Мах цӕрдзыстӕм». Нымад ӕрцыд нӕ республикӕйы суверенон статус, кӕцы расидт ӕрцыд 1992 азы. Ӕстӕм августы 2000 азы Гуырдзыстоны фсад ӕрбабырста нӕ республикӕмӕ, бафӕлвӕрдта нӕ территори бацахсыныл, нӕ адӕмы фӕндон басӕттыныл ӕмӕ сӕрмагонд паддзахад саразыны фӕдыл. Мир, честь, добро, любовь, вера – это те ценности, во имя и ради которых мы живем. Это все то, что не предоставляет никакой ценности для соседей, устроивших геноцид Южной Осетии. Каждая несбывшаяся жизнь, каждая капля крови, каждая пролитая слеза стучит в наших сердцах неисцелимой болью. Мадзалмӕ хуынд ӕрцыдысты Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджытӕ, культурӕйы министрады минӕвӕрттӕ, студенттӕ, чиныгкӕсджытӕ. Махӕй хъуамӕ рох ма уой нӕ адӕм ӕмӕ нӕ бӕстӕ чи бахъахъхъӕдта, уыдонӕй чи фӕмард, уыдон рухс нӕмттӕ. Сӕ хъӕбатырдзинады цӕвиттоныл хъуамӕ хъомыл кӕнӕм нӕ рӕзгӕ фӕлтӕры ӕмӕ нӕ истори лӕвӕрд цӕуа фӕлтӕрӕй фӕлтӕрмӕ. Мы не должны забывать, не должны забывать те моменты, те тяжелые моменты, через которые мы проходили, чтобы достичь нашей цели, и какой ценой была достигнута наша победа. Августы хӕсты ӕвдисӕнтӕ радзырдтой нӕ ӕвзонг лӕппутӕ цы хъӕбатырдзинад ӕвдыстой, уый фӕдыл. Бакаст ӕрцыдысты ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмӕ райхъуыстысты зарджытӕ. Зӕгъгӕ мыл абон ӕрмӕйдӕр, мисхал дӕр не. рӕстӕджы нӕ бӕстӕйы ис сабырад. 26 август нӕ республикӕйӕн у цины ӕмӕ рӕсугъд фидӕнӕй ныфсы бӕрӕгбон. Сабырад ӕрфидары ӕмӕ рӕстдзинад фӕуӕлахиз стыр бӕрӕгбон. Цоциты Фатимӕ, Гасситы Арсен, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон. Ахӕ уыдысты нӕ боны хабӕрттӕ. Народон фембӕлдмӕ эфиры.